Ayio negati yare nkwariganeretie ase enchera ere y'obweng'e, korende amange ngokwariganirie nkomanya ase enchera ere y'oboikeranu. Egati y'abamenyi korwa ase ensemo ya Nyaribari Church ekaunti ya Kisii nigo besokire na kogikeria chingwana chiaye oyokorwanerera ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Kisii goetera ase ekiama kia UDA Ezekiel Machogu gochia ase omowaziri bw'oborendi bwa ime Doctor Fred Matiang'i naboigo omoriki obotambe ase wizara y'obochenu Omosubati Susan Mochache ase keria bagoteba buna okwo nokoborwa amasikani. Na bono nigo bamoganirie Machogu kwenekia buna ngotwara are amasikani ase abarai bonsi. Sara Nyarangi Ontita noroboti orwo ase oboime. Ensemo y'abamenyi korwa ase ebunge ya Nyaribari Chache, ekaunti ya Kisii, nigo besokirie na kogikeria enkwana yaye oyokorigia ekerogo ki'obogavana ekaunti ya Kisii goetera ekiama kia UDA, Ezekiel Machogu Ombaki, ase enkwana yaye akwana rituko ria Jumatatu ime y'ebunge ya Bomachoge Chache igoro y'obokoreri bwaye omowaziri bw'oborendi bwaime Doctor Fred Matiang'i Nomoriki obotambe ase wizara y'obochenu omosubati Susan Mochache. Mang'ana aya tatochereti buya, ntobwati mogoko nonya noyo bw'ogokwana ning'a bwakire. Bono igo toichanete omonto omonene obeire eserekari emiaka, obeire omodisi, otwarire obong'aini, omanya kogenda, omwana oyo gaki, omwana oyo Susani, totamanyete ng'ai agoetera acha koba abwo, Nyasae agakora egekone kiaye, obeire oyo bw'eng'encho ase abagusii, naende amanye gochia kwanekerwa. Nigo baorokirie okogechigwa kwabo igoro y'enkwana eyio ase bateba, Okwo nokoborwa kw'amasikani ase abarai ba Gusii. Gikeri gaki matogu chikura na abananchi bakomoa tai Susani okomoa. Omwana oito Susani igo tokomoa orotambe aruserie abanto baito roche. Machogu, chikura nabo chikorigigwa igo. Gaki machogu, nkorora ngotara ore nabasubati bakaba women rep, igo obabwate. Tari abanyaura boka agokonya, agokonya are abanto gusii engima. Omwana oyo twagacheire chikanisa ase togosasimera, omwana oyo twagacheire chisukuru ase abana baito bagosoma. Nigo baganirie matiang'i gosikwa, naboigo nabasubati ane nabarai koegwa amasikani. Omokabinet secretary oyo igo okorokwa Machogu, okorokwa Matiang'i, baminto tiga aegwe amasikani, abwate enkoro y'ogokonya omonto. Buna tarenge mang'ao ase ensemo y'abamenyi korwa ase ewodi ya Kiamokama egotoka ase ebunge ya Nyaribari Masaba, ase bagikeria boigo enkwana yaye Machogu na komogania kobasika abarai korwa Gusii na korigia chikura chiaye ase enchera y'obotoereru. Gwasike Susani mochache buna ebinto bigosikwa. Onye machogu ogoaka okwaeri tiga aake buya buna anyora 11% against Simba 79% tiga agende kageka ogora intwe abanto baito kaga iga iyo tore asimio la umoja ng'ai tore. Igwete bobe mpaka chituki igo chiteneine ase engencho y'oyominto machogu korama abana baito. Omwana ominto Susani mochache, na omwana bwechogete, machogu ng'onye emeremo yamosinyire tigagendeka. Abanto tobwate chitaya tobwate chigwoka ibere, matiang'i ekebunguo, obwatigwe na mosubati Susani mochache. Machogu oyio kare korika ogocha ogoteba ng'a Susani bakona gotara nakamonto kande, matiang'i naisaine okorokwa akamonto. Matiang'i naisaine okorokwa akamonto. Ndizi.